loimata i le tulaga o lo o i ai le atunuu. E le i faigofie i lau vaavaai atu le soifua ua soifua ai nei le atunuu. Na ou toe foi mai lava ma ou loimata maligi ona o le fatu ma le loto ua nutimomoia i le faafitauli ua aafia ai le atunuu. O le faletalimalo o Samoa, fai mai e leai ni ona puipui, e leai ni ona faitotoa po o ni faamalama, ae tatala loaloa ina ia ulufale ai le tagata. O aso nei, ua tau fai taloka uma fale. Ua masalo ua leai lava se aiga e le o i ai se kamela o lo o pipii i lo latou fale. Ua oo lava i totoga o le fale fai mai they put padlocks and locks on the house and homes to protect them i le mea ua oo i ai Samoa i le fualaau faasaina. Sa ou talanoa foi i le Pulega ma lana aufaigaluega ananafi, atonu ua outou silasila ai, ae lea ua faaletonu Tutuila ma Manua ua fai ai lenei leaga faia. Fai mai ua kuka ai le fualaau faasaina ma faasoasoa i nuu tuaoi. Talaatu ananafi na maua ai le kiliva ave i o i Samoa, na aumai i Tutuila, o pusamoa tulou le tapuaiga ma le aofia, ae fai mai maua ai fualaau faasaina. Where is Samoa heading to? Because according to them, ua atili ai na mumu faaafi le fualaau faasaina. Fai mai le tala i lenei lava vaitau, ua le mafai ona toe taofia.